Eyi aqşamlar, qıymetli dostlar! Siz ATR telekanalını seyir etesiñiz. İşte, bir afta keçip keldi ve bugün çarşenbe künü aqşamı ve bizim canlı yayımızda Yırla sazı programması. Men daa bir kere epimiñizni can-yürekten selâmlayım. Bilesizmi, qıymetli dostlar, kit-kite yaşayış deñişe, ömür deñişe, insan da deñişe. İşte, bugünki bizim studiyamız da biraz deñişti. Bizde başqa çalğıcılar peyda oldı, yañı qaramanlar ve, eminim, bugünki aqşam sizler içün de böyle deñişikli ve meraqlı malümatlarnen bağlı olur. Hoş keldiñiz yayınımızğa ve tanış etmege isteyim bugünki bizim iştirakçilerimiznen. Bu belli söz ustası, yazıcı Ablâziz ağa Veliyev bugün bizim musafirimiz. Ukraina ve Tatarstanda nam qazanğan sanat erbabı Server ağa Kakura. Hoş keldiñiz, Server ağa, sizler. Sağ oluñız. Bizim yırcılarımız Arsen Bekirov, Asiye Sale bugün bizde ve Qırım ansambli. Hoş keldiñiz epiñizge. Elbette, er daim olğanı kibi, Cemil ağa Karikov da bugün biznen. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, çette qalmañız ve ümüt etem, bizler birlik-beraberlikte meraqlı bir yayınnı meydanğa ketirerik. Adetimiz boyunca ise men başında bizim qaramanlarımıznı taqdim etmege isteyim. Demek, Ablâziz ağa Veliyev doğdı 1939 senesi Sudaq rayonı Qoz köyünde. Sürgünlikte Samarqand vilâyetine tüşe, orta mektepni uzbek tilinde bitire ve askerlikten soñ 1968 senesi Taşkent devlet universitetinde jurnalistika fakultetini bitirdi. Sekiz yıl Özbek gazetasında çalıştı, 1968, 2008 senesine qadar, bu, qıymetli dostlar, 40 yıl ola, Lenin bayrağı, soñra Yañı dünya gazetasında mesül kâtip ve baş muarrirniñ yardımcısı vazifelerini eda ete. Aynı vaqıtta, 1993, 2001 seneleri Abdülaziz ağa Qırım radiosında Sabalar hayır programmasında çalıştı. Şimdi Qırım müendis-pedagogika universitetinde qırımtatar ve türk filologiyasınıñ fakultetinde üyken oca vazifesini eda ete. Abdülaziz ağa qırqqa yaqın kitabını çıqardı ve bu künleri onıñ Vatan türküsi şiirler ve yırlar cıyıntığı ve Qaramanlar ölmeyler kitabınıñ rus tilinde şekili de derc olundı. On yıl Qırım ansambline Qırım ansamblinen beraber 350-den ziyade kontsertler berdi. Eki yüzge yaqın yırlarnıñ müellifi. Mına böyle meraqlı taqdir. Ve bugün ekinci qaramanımız bu Server Kakura. Demek, Server ağa 1960 senesi Uzbekistannıñ Baytok qasabasında dünyağa kele. Orta mektepni bitirgen soñ muzıka muzıka oquv yurtuna kire. 1984 senesi ise Taşkent devlet konservatoriyasını bitirdi. Soñra istidatlı balalar içün internatında çalıştı. 1987 senesi Vatanğa yolumız açılğanınen Server ağa Qırımğa avdet ola ve Aqmescitte yerleşe. Tavriya ansamblinde çalışıp başlay. 1989 senesi Ali Osmanovnen beraber Fidanlar ve Uçansuv ansambllerini teşkil ete. 1990 senesi ise Qırım ansambli meydanğa ketirile ve Server ağa öz ömürini bu ansamblnen bağlay. Eki yüzge yaqın muzıka eserleriniñ müellifi, yedi disk ve eki kitapnı çıqardı. Ukraina ve Tatarstanda nam qazanğan sanat erbabı. Mına böyle daa çoq şeyler aytmağa mümkün, qıymetli dostlar, amma bu qısqadan, men bellesem, yayınımız devamında biz daa tafsilâtlıca tanış olurmız. Demek, Server ağa, Ablâziz ağa, men bilem, sizler içün muzıka bu, Nasıl aytayım, siziñ ömüriñizde pek çoq yerni alğan bir şey. Nasıl oldı, bunıñ tamırları nede? Siziñ ana-babalarıñız ya da qarbaba-dedeleriñiz muzıkanen oğraşa edilermi? Muzıka, ebet, maña bağlı. Şimdi, ebet, selâm aleyküm epiñizge. Ebet, şimdi daa bir kere dünyağa kelseñ, nas zenaat seçer ediñ dep böyle sualge bir kere rastkelgen edim ve, ebet, kene muzıkanen Bağlanır edim öz yaşayışımnı, çünki muzıka maña bek yaqın, men muzıkasız asıl yaşap olamam. Ve o balalıqtan belli oldı, işte altı yaşından men akkordeonnı aldım qoluna. Ve ondan soñ babam çala edi, rametli, bek seve edi akkordeonda çalmağa. Ah, menim zamanlarım böyle olsa edi, dey, muzıkalar mektepleri olsa edi, men bek oqur edim, bek istedi. Amma o zaman, o zamanı er kesge belli, çoq sürgünlik zamanları, onıñ içün anda özüni qurtarmaq. zor edi o vaqıt. Ne olsa da, öz balalarına aşladı bu zenaatnı ve, ebet, biz muzıkasız yaşap olamamız. Ablâs ağa, ya siziñ tamırlarıñızda barmı muzıkantlar? Menim tamırımda muzıkant yoq, çobanlar bar edi. Olar da muzıkağa pek yaqın ediler. Lâkin men ne içün aytam, menim dedem de qaval çalıp, Qoz dağlarında qoyunlar baqıp yürgen adam. Lâkin men ziyade anamdan eşittim muzıkanı. Onıñ yahşı tatlı sesi bar edi. Böyle yavaştan, aqırından yırlay ve, ebet, sürgünlik yıllarında nasıl yırlar yırlana edi. Em yırlay, em ağlay ediler. Ve, ebet, olarnı nasıldır siñgendir da maña, bilmeyim. Lâkin nasıl olmasın, Menim de ömrüm yırnen bağlı oldı. Men yırlar yazıp başladım. İlk yırlarımıznı merhum Memet Arslanovnen beraber yazdıq. Ondan soñ Fevzi Aliyevnen yazdıq. Ondan soñ Edip Asanovnen ve doqsanıncı senelerniñ soñlarında bizni taqdir Server Kakuranen rast ketirdi. İşte ondan berli biz beraberlikte çalışamız, onlarnen yırlar yazdıq beraber. Endi olarnıñ bir çoqlarını halq yırları dep de aytalar. Barsın öyle olsun, o atta pek yahşı. Halq yırı olmaq qolay degil. Ana öyleliknen işte ömürniñ çeşit Vaqialarnı aks ettirgen em quvançlı, em kederli anlerimizni öz yırlarımızda, türkülerimizde aks ettirmege tırışamız. Server ağa, demek siz balalıqta endi bilediñiz, men muzıkant olacam, e? Böyle arzuñız bar edi ya da başqa bir arzu, bilmeyim, aydavcımı? Men balalıqtan, ebet, bilmez edim, muzıkant olacam, yoq, amma avesligim çoq edi. Men Şey, er zaman akkordeonnen yüre edim, mekteplerde çala edim, o vaqıt magnitofonlar yoq edi. Bütün bu aqşamları yapsa, onuncu sınıf bir vıpusknoy veçer yapsa, çağıra ediler, men böyle üç yaş, üçünci sınıfta oquğanda akkordeon çala edim anda. İşte, er şey qulaqnen çalına edi o vaqıt. Ne olsa da böyle, men belesem, çoqusı böyle, mana muzıkantlarnıñ çoqusı böyle bir. Yürekte olmaq kerek, e? Yolu bar edi. Eskiden, ebet, yürekte doğmanen o şey olmaq kerek, istidat. Qıymetli dostlar, 547 208 telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, qoşulıñız. Ve, Ablâziz ağa, yaqında siz içün, men bellesem, büyük bir tedbir olıp keçti. Ablâziz ağa 70 yıllıq yubileyini qayd etti. Biz fursatnen faydalanıp daa bir kere hayırlaymız sizni. Sağ olun. Ve daa çoq yıllar icat etmege qısmet olsun. Ve Ablâziz ağa, o tedbirde, mına biz bugün özümiz laf etkende, siz ayttıñız, işte eki yañı kitap dünya yüzüni kördi, doğrumı? Ve birisi dos-doğru muzıka mevzusınen bağlı. İşte, mına bu kitaplarnı, bu kitaplarnı siz yazasız, işte ne içün siz muzıka kitaplarını yazasız? Mümkün başqa mevzuda kitaplar. O muzıka kitabı degil, Ridvan bey. O, şiir kitabı. Lâkin Şiir kitabım eki qısımdan ibaret. Birinci qısmı şiirler, ekinci qısmı türküler. Ve onıñ içün de men Vatan türküsi dep adlandırdım, çünki Vatanğa kelgen soñ biz yañı bir sesnen yırlap başladıq epimiz, yañı bir baqışnen aks ettiremiz yırlarımıznı da. Onıñ içün de ellige yaqın yır kirgeni içün men kitapnı Vatan türküsi dep adlandırdım. Onda bugünde-bugün Server Kakura, Edip Asanov, Fevzi Aliyev, Tamara Gritsiteli, Qırımdan Slutskiy, Kiyevden Lüdmila Ulyanova kibi kompozitorlar yazğan yırlarnıñ metinleri kirdi oña. Ve aman-aman bütün qırımtatar bestekârları menim şiirlerime sözler yazdılar. Lâkin bir yerde şunı da aytmaq isteyim ki, birinci yerde biz Server ve Edip Asanovnen ziyade çalıştıq ve çalışamız. Ve alâ bugün mına tek bu yılnıñ özünde bir dört-beş yır endi ömürge yollanma aldı, Qırımım, Babam, Ondan soñ Sabalar hayır ve daa diger yırlar mına bir yıl yañğırap başladılar. Ondayın daa bir çoq yırlar, daa olar da azır degil, qısmet olsa, diñleyicilerimiz yaqın vaqıtta o yañı yırlarnı da diñlerler. Nu, bazılarını biz endi eşittik, bazılarını. Server ağa, mına siziñ ögüñizde de kitap tura. Bu kitap aqqında keliñiz. Men, hususan men mına bugün birinci kere onı kördim, doğrusını aytqanda. Ebet, bir kün Ablâziz ağa telefon açtı, Server dedi, böyle böyle bir istegim bar, muacir türkleri ayrı bir bölük alsın, ayrı bir kitap olsun. Çünki çoq yırlar bar, böyle olarnı bir yerge toplanmasañ, olar öyle de qalır, belkim keter o bilmezden. Onıñ içün çoq büyük bir şey oldı soñ, ondan soñ biz keliştik, beraber biraz çalıştıq. Ebet, men nota üstünde Ablâz ağa bütün tekstlerni ve ebet, çoq güzel bir kitap oldı. Mana men köstereyim onı biraz. Qırımtatar muacir türkleri. Bu kitapnı prezentatsiyası olmadı. Men bilmeyim, nasıl qaçırdıq biz onı, amma kene de işte adamlarda bar endi bu kitap. Yavaş-yavaş çıqarıldı, e? Yoq, yavaş degil de, o er kitapnı çıqarmaq zor. Yavaş olmay, yavaş. Tam prezentatsiyasız. Ebet, onı çoqusı Ablâz ağa çapqaladı üstünden, er şeyni böyle redaktor olıp, er şeyni güzel etip yaptı. Men işte notalar, tekstler ve bilgen yırlar ve bestelerim mında kirdi, başqa besteler kirdi. Çünki çoq mana siziñ programmañızda, misal içün, Halq yırları, halq yırları er zaman eşitemiz. Sanki halq toplanıp bir yır yaza. Ebet, onıñ bir müellifi bar, onıñ başı bar ve soñunda o halq yırı neçün, men belesem, öyledir, çünki o halq içinde çoq işlengen bir yır. Misal içün, maqamı çıqtı, amma işlengen soñ o bir güzel bir temel maqamına soñuna keleyata. Ve, ebet, mana, Cemil bey bek yahşı bile, Türkiyede, misal içün, anda anonim türkü dep aytalar. Ebet, bilmeyler, bestecini bilmeyler, onıñ içün anonim dep yazalar. Bizde daa qullanmaylar, e, o şeyni, Cemil? Yoq, daa qullanmıyorlar, lâkin qullanacaqlar. Lâkin men daa bir şey aytmaq ister edim. Ebet, bu bestekâr içün eñ büyükten-büyük bir ğalebe. Onıñ yırı, yani türküsi halq tarzında çevrilse, ebet, Bu zafer. Evet, amma çoqusı soñ bilmeyler. Onı beste varmı asıl, besteci varmı o yırnı? Ebet, halq yırı dep sayıla. Nu, er bir yırnıñ müellifi vardır, elbette, e? Ebet, başından var da. Onı yapa bir insan, işte, amma o, ebet, bu soñ, şey, eski zamanlarnı alsañ, asıl oquğan insanlar yoq edi asıl, yani muzıka tarafından çoq az, parmaqnen saymaq mümkün. Ve onı notağa çevirmek kerek. Birinciden, ebet, soñ belli olur. Şimdi de öyle bir zaman, daa qalabalıqta bir şey zor añlamaq. Amma ne olsa da, yavaş-yavaş mana kitaplar çıqa, Cemil de çoq kitap çıqardı. Menim de kitaplarım çıqa, bestelerim. İşte böyle yavaş-yavaş er şey öz yerine kelecek. Abdülaziz ağa, Server ağa, mümkünmi mına aytmağa, şimdi biz yavaş-yavaş ayaqqa turamız. Biz ziyade inkişaf etemizmi ya da daa ziyadesi coyamızmı? Mına Coymağa, coymağa, ebet, coyğan şeylerimiz de bar. Lâkin bayağı bir şey elde ettik demek mümkün. Aytayıq, bir sürgünlik yıllarında yaşağanımızğa nisbeten, bu yerge kelgen soñ tek yırlar kitabını alacaq olsaq, onlarnen kitap çıqtı. Em temelli kitaplar, em kiçkene orta qarar kitaplar çıqtı, yırlar. Lâkin neni coyamız? Mına, qart adamlar ölip kete yata. Mına, Mironovka köyünde, Qarasuvbazarda men kemaneci Cafer ağanı bilem. Bütün ömür boyu toylar çaldı. Beş yüzden ziyade halq yırını bile. Kim barıp onı yazıp aldı? Bu adamlar seksenni keçtiler. Lâkin barıp kimse olarğa oturıp diñlep, Cafer ağa, kimse yırlamağan bir türküni aytsañız dep aytmay, yazıp da almay. Olar yarın o birisi künü bütünley yoq olıp ketecekler. Ana, bu adamlarğa biz muqaytlıqnen yanaşmaq kerekmiz, vaqıtnı qaçırmamaq kerekmiz. Şükürler olsun, bugünde tehnika İmkân bere bu şeyge. Evelden çaresi yoq edi. A bugünde imkân bar. Öyle adamlarnı mümkün qadar tezce, fursatnı qaçırmayıp, yazıp almaq kerek. Ana o vaqıtta belkim biz çoq şeyni coymamız. Ebet, biz coydıq çoq şeyni, lâkin iç olmadım olğanını coymamız. A bu yaqta, ebet, bestekârlar çalışalar. Mına, Cemil bey, tap hanlıq devrindeki muzıkalarımıznı tiklep başladılar, halqqa yetkizip başladı, Alla razı olsun ondan. Demek, biz evelkilerni yavaş-yavaş qazıp çıqarayatamız, halqqa yetkizemiz. Mına bu kitapnıñ doğması da 1783-nci senesi Yekaterina Qırımnı basıp alğan soñ halqımız kütleviy sürette Qırımdan köç oldı. Türkiyege, Aq topraqlarğa dep kettiler, Romaniyağa, Bulğaristanğa kettiler ve olar macarlarğa minip, gemilerge minip, biz ketermiz Qırımdan, ey vah, aytır da ağlarım dep, ağlay-ağlay, yırlay-yırlay kettiler. Lâkin bu küngecez o türkülerni toplu bir yerge ketirip, Toplap bir kitap çıqarğan adam olmadı. 225 yıldan berli. Da, bu şeyni biz Server beynen yaptıq. Buña 163 tane yır kirdi. Yani qırımtatar muhacir türküleri, em bazıları beş, altı variantqaca olğanı bar. Aynı vaqıtta sürgünlik yılları da muhacirlik yıllarınen yahşı degil edi. Onıñ içün biz sürgünlik yıllarında da, mına, Aluştadan esken yeller, Sevimli Qırım, 18 mayıs ve daa başqa çoq yırlar bar, angisi ki, er kes bile yırlay. Olarnı da buña kirsetmekni lâyıq tanıdıq. Çünki sürgünlik yıllarındaki yırlar da toplanıp bir yerde çıqqanı yoq edi. Ve aynı vaqıtta bestekârlarımız ve yaz şairlerimiz tarafından yazılğan, bu sürgünlikke bağışlap yazılğan yırlar da bu kitapqa kirdi. Ve Server bey sağ olsun, olarnıñ notalarını azırladı ve çoqlarını eşitmece, çünki yazılğanı yoq edi çoqları, olarnı qulaqtan eşitmece, soñ tiklep notalarını da berdi. Böyleliknen bu kitap halqımızğa bir bahşış oldı. Sen söylediñ, Ridvan, yavaş-yavaş neçün inkişafım kete? Neçün desen, çünki biz bek çoq şeylerni coydıq. Bu yoq asıl ve mana aletler, olar Türkiyeden keldi bütün aletler. Bu çalğan İnsanlar avesliknen çalalar. Bu olar isteknen, olarnıñ şey, nasıl vatanperver, bu büyük sözler degil de. Ebet, mana Cemil de, mana Murat, Üsein episi, Refat bey darede, mana dare, şimdi dareciler parmaqnen mümkün saymağa. Şimdi amma er kes küçünden olğan qadar böyle öz şey, istegini, öz küçüni qoşa bu sanatqa. Bu az. Onı ilim tarafına çevirmek kerek, ebet, kitaplarnı, metodikalarnı yazmaq kerek. Ve gençlikten, şey, balalarımızdan başlamaq kerek onı. Oqutmaq, muzıka oquv yurtunda. Bu başqa çare yoq. İnkişafımız çoq yavaş, yavaş, yavaş kete. Ebet, er kes açuvlana, amma er kes özüne baqsın, tilimiz de aynı derecede, dinimiz de aynı derecede, medeniyetimiz de aynı derecede. Mana böyle alğa keldik. Çünki bu sürgünlik, ebet, çoq milletni coymağa istediler, mana. Server ağa, men bilem, bu kitapta Taqdir adlı yır da bar. Siz onıñ müellifi olasız. İşte, qısqadan mümkün olsa, mına, nasıl yazdıñız siz bu yırnı, nasıl oldı, işte, onıñ doğğan vaqtı? Onıñ güzel bir tarihı bar. Çünki, mana, Ablâz ağa otura. Bir kün keldim Ablâz ağanı evine. Dedim, Ablâz ağa, naz barmı şiirler, bir baqıp çıqayım köznen. Ebet, o aldı bir stopka böyle kâğıtlarnı. Bunı yaza bilirsiñ, bunı yaza bilirsiñ. Taqdirni başqa yerge qoya, sol tarafına. Bundan yır olmaz, dey, bu tek şiir. Men baqayım da bunı, dedim. A, men de bunı da alayım, dedim. Baqayım endi evge barıp. Soñ, bilmem, qaç kün Bir ay qadar keçken arada men kelem, o vaqıt magnitofonlar da problema edi, maşina içinde magnitofon bar edi. Ablâz ağa, diñleseñiz, dedim, bekim kelişir. Yañı yırlar diñlemege istemeysizmi, dedi. İsteyim, dedim. Soñ o yır, ebet, o diñledi, şaştı, dedi, nas bu sözlerine yır doğdı, dey. Men dedim, böyle ve özüm yırlamacam onı, dedim. Bizim güzel yırcılarımız bar, dedim, Seytabla Memetov. Oña bereyik, dedim. Çünki onıñ sesinde asretlik bar. O yırlağanda böyle şey ağlağanıñ kele. Sözlerini de añlamasañ, Teniñ çımırday. Onıñ içün o zamanda böyle doğğan edi bu Taqdir degen yır. Şimdi. Şimdi icra eterik. Server ağa, telefon bağımız bar. Başta qabul eteyik. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñ, var oluñ, bile yahşı dülber sözler aytasız halq muzıkası içün, halq sözleri içün, türküler içün, nağmeler içün. Mende eki dene sual bar. Buyurıñ. Ürmetli Ableziz efendi. Qoluñıza alıñ initsiativayı da, baqıñ, yırcılar yır aytqanda öyle yaramay sözler qoşalar türkülere, eski türkülere. Siz halqçün qayğırasız. Bütün oturğan adamlar qayğıra, amma siziñ eliñizde, siz bilesiz em muzıkayı, em sözlerini. Alıñ qoluñızğa bu şeyni. Sağ Sağ oluñız. oluñız. Ya, Birincisi. Aha. Ekincisi, Ridvan bey. E, buyurıñ. Kontsert olğanda siz ilân etesiz, felânçı artist mına şucik türkü yırlaycaq dep. Aytıñ, kim şiirni yazğan, kim muzıkasını yazğan. İcra etkeninde de kim olğanını aytmaq kerek. Sağ ol. Siz de çoq sağ oluñız teklifleriñiz içün, sualiñiz içün. Ve Ablâz ağa, endi teşebbüsni kerek olacaq. Menim de yüregim sızlay o diñlegende. Bu büyük bir problema, e? Amma ki, iş kete kene o tarafından. Siz bir eki tekst. Lâkin yahşı tarafqa degil. Siz baqtıñız bir eki tekstlerini, ayttıñız, yahşı tarafı da bar edi. Çünki hata olğanda siz ayttıñız, bunı bir deñiştiriñiz, başqa bir. Ebet, er bir radioda, televideniyede darqaycaq yırnıñ metini başta bir adam tarafından baqılsa, bu tsenzura degil, doğru yazılğanmı tatar tilinde, qırımtatar tilinde? Bu qadın pek doğru ayttı. Men 100% razım onnen. Menim özüm yüregim sızlay. Birinciden, professional olaraq, öyle türküler bar, ne deycegiñni bilmeysiñ, o qadar bozıp yırlaylar, olsun halq yırlarını, olsun müellif yırlarını. Onıñ içün, ebet, kim birisi de biri baqıp, şuña sözleri doğru icra etmek mümkün dep imza çekse ve soñundan yazılsa, pek yahşı olur edi. Ve ekinci aytqan şeyi de, mına çoqusı kimse bilmey bu türküniñ muzıkasını kim yazdı, sözlerini kim yazdı. Mına Moskvadan, Kiyevden kontsertlerini baqamız, er bir icra olunğan yırnıñ tipini titrnen yazalar, slova takovo-to, muzıka takovo-to. Demese onı qıyın yapması. Halq bilsin, çünki öyle çoq yırlar şimdi yañğıray, men kimni sögecegim bilmeyim. Kim yazdı onıñ metnini, kim yazdı onıñ muzıkasını. Ebet, muzıka aqqında men çoq aytıp olamam, lâkin sözleri aqqında men boynuma alam aytmağa, men tapar edim söz. Lâkin yazıqlar olsun, kim yazğanını men bilmeyim. Onıñ içün adressiz kimge aytacaqsıñ onı? E, bu müim bir problema. Kim bile, belki biz mında söz yürsetken edik, bir merkez, e, medeniy merkez. Belki öyle bir şey olsa ve elbette bu problema da yoq olur. İşte, Server ağa, keçiñiz bizim yırımızğa. Yırımızğa keçeyik. E, ve Taqdir, Taqdir adlı yır kerçekten de, hususan mına bizim yayınımızda da bu yır sıq yañğıray, hususan 18 may künleri bu Ve yırnıñ özü manası da, elbette, bu mevzunen bağlı. Ebet, bu yırnen başlandıq, çünki bu yır Muacir türkleriniñ kitabına kirdi. Ondan başlaymız ve, ebet, halq içinde yaşağan yırlarından birisi Taqdir. Ablâziz Veliyevniñ sözleri, mana birden aytayım, Ablâziz Veliyevniñ Server sözleri. Kakuranıñ muzıkası. Muzıkası, e, demek diñleymiz. Tatarlığım, tatarlığım, dünyalar aydın. Ğurbetlikten qaytqan halqnıñ kim çeker qaydın? Ne körmedi ğarip başım, Ne eşitmedi. Komendantlar at oynattı, Sen ev işlediñ. Saña Vatan yasaq oldı, Qapaldı yollar. Qırımtatar satqın degen qoyuldı qollar. Yoq dediñ sen, yoq bu yalan, ğayrı körürsün. Qırımtatar satqın degen közü kör olsun. Aqiqatnıñ yolu uzaq, çeresi aydın. Sağ ol ayta bugün tatar çekkenge qaydı. Ketsin, ketsin, kelmez olsun biz körgen künler. Ğurbetlikte ölgenlerni unutır kimler? Tatar oğlu, tatar qızı, yemin eteyik, Kerek olsa Vatan içün qurban keteyik. Tatarlığım, tatarlığım, dünyalar aydın. Ğurbetlikten qayta halqım, közüñiz aydın. Tatar oğlu, tatar qızı, yemin eteyik, Kerek olsa Vatan içün qurban keteyik. Tatarlığım, tatarlığım, dünyalar aydın. Ğurbetlikten qayta halqım, közüñiz aydın. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız, Server ağa. Ablâlis ağa, ne içün siz ayttıñız bundan yır olmaz dep? Men endi tüşündim. Ya, ya, öyle oldı. Aytıñız endi, Ablâlis ağa. Oldı dedim. Ablâlis ağa, ya mına böyle umumen alğanda adiy bir şiirni yazmaq ve yır içün şiirni yazmaq bir ferqı barmı? Ebet, ebet bar. Olmasam bütün şairler yır yazar edi. Yır metniniñ özüniñ bir hususiyetleri bar. Başta olar yañğıravuq seslernen bitmek kerek, tutuq seslernen degil. Ondan soñ o yırlanacaq olmaq kerek. Yani yırnı yırlağanda adamlar bütün manasını añlasın. Öyle şiirler ola, olar felsefiy şiirler. Bazıda onı eki-üç kere oquysıñ, soñ manasını añlaysıñ. A yırda eki kere eki dört degen dayın barıp diñleyiciniñ Miyine urmaq kerek, qulağına urmaq kerek ki, o bir kereden añlasın. Soñ men şiir yazğanda, endi maña bir hastalıq kibi olıp qaldı, men yırlap yazam. Ne içün? Yırlap yazsañ tutulmay adam. Oquğanda öyle bir yahşı kete. Bir yerinde tutulmaysıñ. Tutuldıñmı, endi yırlanmay. O yırcığa Oz maqamına uydura da. Oz maqamını uydura. Evet. Lâkin, ebet, o bestekârlar Ablâz Veliyev uydurğan maqamnen degil, olar özleri uyduralar soñ. Server, ğaliba, bir qaç tane yırnı yazmaq kerek. Ablâz ağanıñ sesinden, ğaliba. Belki anda da güzel bir maqamlar bardır. Ana, öyleliknen yırlar doğa. Neçün menim pek çoq şiirlerime Muzıka yazıla. Çünki aytam da, men yazğanda olarnı yırlap yazam. İçimde ebet. Ablâz ağa, Server de sözlerini yazsın. Siz muzıkanı, Server de sözlerini. Yazdım, yazdım. Kitabında da bar. Yoq, siz meni añlamadıñız ğaliba. Siz muzıkanı yazıñız, Server de sözlerini yazsın. Ebet, öyle de olur. Ablâz ağa, ya mına öyle oldumı, siz bir şiirlerni, şey, sözlerini yazğanda bir nağme uydurdıñız özüñiz, soñ bestekâr ketirdi ve bu nağmeler pek yaqın oldumı ya da bir. Yoq, men başta bir, bir vaqıt atta. Mır-mır-mır dep yırlap köstermeyim. İç olmadı. Yoq, aqlıñızda. Men metnni berem olarğa. Nasıl yanaşacaqlar? Olarnıñ özleriniñ baqışı bar. Ana, aytayıq, men bu yır olmaycaq dep sol tarafqa taşlağan, aldı ketti Server, ketirdi, yırlap başladı, şaştım. Bestekârlar özlerincesine yanaşalar. Şairler özlerincesine yanaşalar. Ebet, men tüşüngen kibi ava olmay, 99%. Olar özleri yañı avalar uyduralar, oña muzıka uyduralar, lâkin pek uyğun olıp çıqa. No, eñ müimi, olar yırlana. Yırlana, qolay yırlana. Onıñ içün de çoqusı muzıka yazalar. Sağ oluñız. Bizde telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Men aytmaq isteyim ki, bu siziñ şimdi yanıñızda oturğan adamlar doğma, yaratılğan şiir ve yır içün, muzıka içün. Alla sağlığıñızı bersin. Siz adamlarnıñ yüregine bir ilâc, bir deva. Men sizlerge ne qadar sıcaq laflarnı aytmağa tapıştıramayım, neçün degende, o qadar seyir etem televizornı. Çoq sağ oluñız. Sizge de büyükten-büyük teşekkürler. Siz taptıñız sıcaq sözlerni. Sağ oluñız. Ve, Server ağa, siz ne, mına siz ne kördiñiz bu sözlerni? Niçün siz olarnı aldıñız, o kâğıtnı o vaqıt? Bilesiñmi, Ridvan, ilk seneler bu halqımız qaytqanda Vatanğa ve onıñ duyğularını asıl sözde belkim aytıp olamam, o er kes sezdi o duyğularını, çünki Vatanğa bu ne qadar tatlı zamanı edi, o zaman çoq yüksekte şey ilhamım da bar edi, o zaman bek çoq yırlar yazıldı, tek böyle muacir türkleri degil de, bu sevgi aqqında, soñ balalarımız içün muzıka bestelerim, instrumental muzıka. O vaqıt böyle, bilesiñmi, bestekârlarğa men bellesem, bu, asıl bu tabiat güzel körünse, başqa bir şey kerekmey. Ve ebet, raat olmaq kereksiñ. O zaman er şey özü çıqa, öz-özünen. Bu sözler aqiqatten, mana, mında, mesal içün, bir sözni bıraqıp olamam. Mında asıl çoq böyle sözler, mana Eşref Şemzadeniñ de Qayğı bar yırı. Anda beş tane beyt bar. Men Rametli Şakir ağanen de qonuştım, dedim, Şakir ağa, yır içün bek uzun olacaq. Amma baqam, oqup çıqam, bir satırnı taşlap olamayım. Çünki o qadar manalı çıqa ve asıl altı daqqa olsun, on daqqa olsun, manalı olsa iç keder etmez ve çoq kerekli olur, yaşacaq bu şey. Çünki şiir yaşay, yır da yaşacaq. Sağ oluñız, Server ağa. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni diqqat ile, buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz. Alo. E, buyurıñ. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız, buyurıñ. Men sizge bir seval bermekçimen. E, beriñiz. Mına, radiodan türküler aytalar, ya, eski türküler. Balıqçıyım, Mına balıqçıyım yaşlar aytsa, avuldama başlaylar. Bu türkü bek güzel türkü. İskajat eteler o türküni. İ daa başqa türkülerni, eski türkülerni. O nemi bek siziñ isteyim, ştob yahşı artistlerge, mına Set abla Memetovge bermege, Kakura Serverge, sesini bek begenem. Öyle eski türkülerni Aytsınlar olar, ya yaşlarnı ögretmek kerek. Mına. Sağ oluñız, sağ oluñız fikiriñiz. Bılmasınlar eski türkülerin. E, sağ oluñız fikiriñiz içün. İşte, kerçekten de, belki böyle allar da oladır. Amma men bilmeyim, nasıl mümkün bir de bir adamğa aytmağa, sen bunı yırla ya da bunı yırlama. Şimdi bilesiz, mana siz ayttıñız, keçen peredaçada başqası ayttı, biz aytamız, yazıcılar yazalar. O faydala, fayda ketire bizge, yavaş-yavaş kelecek o, öz yerine kelecek. Çünki, baqıñız, seksen yedinci seneni alıñız, bugünki zamannı alıñız, bayağı deñişmeler oldı. Şimdi Meydan radiosını açsañ, tatar tilinde er şey yañğıray, ne qadar güzel bir meraqlı peredaçalar çıqa. Yoq edi da o. Şimdi yavaş-yavaş kele, kene de o grip hastalıqnı er vaqıt ketirem. Örnek kibi, bu hastalıq er keste bir künde keçsin. Keçmey de. Bu da böyle de bir hastalıq dayın bu. İşte medeniyetimiz qaldı. Tek medeniyet degil de, başqa şeyler de, tilimiz de, er taraftan. Başından aytqan edim. Onıñ içün o yavaş-yavaş kelecek. Maña sağ oluñız sualiñiz içün ve istegiñizni diñledik. Sağ oluñız. Server ağa, siziñ daa bir yırıñız, men belesem, endi o da halq yırlar sırasına kire. Hususan toylarda, men belesem, iç bir toy onsız keçmey şimdi. Bu Ağlama kelin yırı. Ebet. Evet, Asiye hanım kelin kibi otura. Endi Asiye ağlasın, men yırlarım. Şimdi onıñ aqqında biz çoq gastrolde bulundıq Ablâz ağanen. Ele o yırnıñ başından Ablâz ağa bir anekdot ayta edi er vaqıt. Ablâz ağa, söz sizge, anekdot aytıñız, men kiyeyim akkordeon. Bu yırda halq yırlarına yaqın bir ruhta. Atta Ağlama kelin degen halq yırı da bar. Lâkin bu yañı zemaneviy yır. Şu halq yırlarına beñzetip yazdıq biz, toylarda yırlansın dep. O Server aytqan lâtife şundan ibaret ki, Bir toyda endi kelinni ozğaracaqlar, ana, baba, qartana, qartbaba, episi çıqa. Ozğaracaqlar, ağlav, sızlav degendayın ana-baba ağlay, a kelin küle-küle kete. Soñ qartanası yavaştan kelip, Qızım, dey, tigaran ağlasa, qoñşular baqıp oturalar, külerler soñ, tigaran ağla, dey. Qartana, olar ağlasın, dey. Endi olar ağlasın, dey. Ana, ondayım. Ebet, bu şaqa, lâkin, işte, böyle bir yır doğdı. Ebet, ağlasalar, mana kelinlerge. Kelinlerimizge bağışlayım. Ebet, bağışlayım ve ağlasalar, tek quvançlı köz yaşlarını olsun, bahtlı olsunlar episi. Ve qısmet etsin kelin olmaq. Ebet, çoqsa doğru, aqiqattan ağlay, çünki ana-baba evini terk etmek o qolay şey degil. Lâkin şaqa tarzında aytılğan laf. Çünki öyle soylar da tapıla eken. İnce saz taqımınen canlı olacaq bu yır. Ebet, er şey mında canlı. Amma ilk kere Böyle şekilde. Ebet, seyirciler Pek diñleycek. meraqlı. Canlı, mana, aydı balalar. Bugün toy, qız evlene, Qızlar keldi evine, Qına qoya eline. Ağlama, gelin, ağlama, Sızlama, gelin, sızlama. Davul, zurna, saz ile, Qalem qaşlı yaş kelin, Çıq qarşına naz ile, Ağlama, gelin, ağlama, Ağlama, gelin, ağlama. Aq fırlanta başında, on sekizde yaşında, Kiyev tura qarşında. Ağlama, gelin, ağlama, Sızlama, gelin, sızlama. Ananıñ közü yaşlı, Kete elden sırdaşı, Nasıl olur yoldaşı? Ağlama, gelin, ağlama, Ağlama, gelin, ağlama. Ağlama, gelin, ağlama. Şay ne çare? Ağlama gelin, ağlama, Sızlama gelin, sızlama. Ağlama gelin, ağlama, Sızlama gelin, sızlama. Ağlama gelin, ağlama, Ağlama gelin, ağlama. Çoq sağ oluñız. Böyle şekilde daa meraqlı diñlemege. Canlı olaraq. Eskiden böyle edi, onıñ içün. Server ağa, ya bu yır nasıl doğdı? Kene Ablâziz ağanıñ sözleri, doğrumı? Ebet, Ablâz ağanıñ sözleri. Çünki men dedim, Ablâz ağa bugünki zamanına uydurmaq kerek. Asıl da men folklornı qurtarmaq içün çoq şeyler añladım. Mesal içün, ona da kelecemiz, çınlar maneler, yani böyle yırlar eskiden eski maqamına uydurğan usulünde. Olarğa bu zemaneviy bugünki yaşayışımıznı köstermek kerekmiz. Mana bizim gençlerimiz bar, olar içün meraqlı olsun, olar daa onı devam etsinler. Çünki nas variantlar istese, tek qurtarmaq içün çalışmaq kerekmiz er şeyge. Onı bizim eski asıl tamırlarımıznı qurtarmaq içün. Onıñ içün öyle sözlerini keliştirip, böyle bizim toylarımızğa işte. Qıymetli dostlar, ATR telekanalına Yırla sazım programması biz devam etemiz ve hatırlatmaq isteyim, bugün bizim yayınımıznıñ musafiri Ablâziz ağa Veliyev ve Server ağa Kakura, bunınen beraber biz biznen Qırım ansambli Asiye Sale, Arsen Osmanov ve Cemil Arsen Bekirov, Osmanov yazılı yoq bugün, ve Cemil ağa Karikov. İşte, Server ağa, biz diñledik siziñ yırlarıñıznı, amma men bilgenime köre, siz avalar da, böyle instrumental muzıkalarnı da yazdıñız, doğrumı? Ve olar çoqmı asılında? Olar çoq. Mana, misal içün, bu menim beste kitabım. Anda dört tane razdel bar, bölük degendayin. Bu, mında, işte, Vatan aqqında yırlar, soñ bala, balalar içün ve instrumental muzıka bir parça yer ala. Ebet, instrumental muzıka bu bizim birinciden eñ meşur olğan milletimizde qaytarmalar, aqrabalar. Özüm babam köyüne bağışlap bir-eki şey avalar bağışladım. Soñ, işte, Amerika qaytarması, ebet, çoq adamlar dey, olurmı aslı bu Amerika qaytarma, nasıl doğdı ya, açuvlanıp aytalar. Onıñ bir tarihı bar. Amerikada olmasaydım, o qaytarma olmaz edi, çünki anda bizim vatandaşlarımız yaşay, Qırımdan çıqqan insanlar, qırımtatarlar, olarnıñ dernegi bar, yani cemiyeti bar. Anda olar Bütün Qırım gecelerini yapalar. Yani bizim millet anda da öz şey olğanını belli ola, çıqaralar ve aytalar, biz qırımtatarlarmız, bayramlar olsa ya matem künleri olar çıqalar mitingge, işte bizni tanıtalar anda. Ve o zaman anda olğanda, eki ay, 93-nci, 94-nci senede, yañı yılda, Mıtlaqa bir qaytarma yazayım degen edim ve o qaytarma doğğandı, Amerikanıñ qaytarması, er kes bile. Soñ mında Qırımğa qaytqan soñ Ay-Petri qaytarma doğdı 87-nci senede. O da er kesge belli. Amma bugün bir ava sizge çalarmız, bu. Server ağa, başta bir telefonnı qabul eteyik, çünki seyircimiz bekley. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo. E, buyurıñız. Sayğılı teleyayın iştirakçileri, meraqlı subetiñiz içün çoq sağ oluñız. Memnüniyetle diñleymiz, baqamız sizlerni. Ableziz ocam ve Server beyniñ yaratqan türküleri kerçekten da em münderece tarafından, em muzıka tarafından çoq ciddiy bir eserlerdir. Lâkin böyle bir sualçigim bar, ne vaqıt Ableziz oca, Server bey öyle bir Türkü yaratacaqsız ki, em sözleri şeñ olsun, em muzıka tarafından pek oyunğa, böyle bir ritmika tarafından oyunğa yaşlarnı celp etken bir türkü olsun ki, o olmaycaq kayfuyumlerni bizim toylarımızdan iterip çıqarıp, işte, bir halqımız arasında bir böyle bir pek populâr bir yır olsun. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız sualçigiñiz içün. Emine oca, oña cevap olaraq ayta bilem ki, Ayvasıl qızları yırını Qırımım Server bey mına daa yaqında bitirdi. Bir-eki kere yañğıradı. O tamam şu bizim qızlarımız em diñleycek, em oynaycaq bir yır olıp çıqtı, dülber bir. Men er vaqıt aytam, asıl kayfuyım sözü türk, Türkiyeden çıqtı. Keyf, Keyflenemiz. keyf sürmek bizim Maqtamam bu sözümüz. yırnı sen. Yahşı manada, yahşı şeyde. Ondan mında rus tilinde buzğanlar, kayfuyım dep, kayf demek, işte, bilmeyim, anaşa çekmekmi, daa bir şey. Amma bizde yahşı isfatında keyf sürmek, bu yahşı bir şey. Ebet, bu da, bu da hastalıq. Bir aytqan edik şimdi başından, o da keçer. Yavaş-yavaş keçe. Toylarda aytamız er vaqıt, mümkün olğan qadar biz E, tatar kerçekten de avalarını duyula. Mına sımarlamız. bu yıl duyula. E, böyle yırlar yavaş-yavaş çetleşe ve endi çoq toylarda, hususan Aqmescitte, işte, insanlar tırışalar bizim milliy avalarımıznı, nağmelerimizni sımarlamağa. Ebet. Şimdi instrumental parçası, çoq laf etemiz, onıñ içün bir muzıkanen bağlanayıq. Çoqraq başında degen parça. Ağırdan başlay, qaytarmağa keçe. Siziñ diqqatıñızğa. Sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Men tap. Oynamağa istedim, doğrusını aytsam. Oynamadın, oynamadın. Yazıq ki, studiyamızda yer az. Biz er vaqıt aytamız, yer az, amma yavaş-yavaş Qırım ansambli de sığdı. Kelecek sefer. Episi degil de, episi kelse edi. Bunı sığdırarıq, Server ağa. Yavaş-yavaş kele. Men özüm kimerde şaşam, nasıl, amma işte, areket etseñ, demek, er şeyniñ çaresi tapıla, doğrumı, Cemil ağa? Doğru. Ve Server ağa, kerçekten de böyle bir nağme başta öyle teessürat doğdı, başını köterip insan öz vatanın, öz vatanına keldi. Soñ ise ekinci qısmı. Oynamağa başladı. E, oynamağa Sen öyle vatanda. kördiñ, değil mi, E, baba? men öyle kördim. Bilmeyim ne. Biz şimdi ebet oña oyun uydurdıq, onı bir Qırım ansambl oyun yaptı onı, sanalaştırdı. Ve meraba oyunı yaptıq, çünki başından böyle sen degendeyin Vatanğa keldik, er kesge meraba dedik. Ondan soñ qaytarmalar şimdi. Pek güzel. Qıymetli dostlar, 547 208 telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız. Ve elbette bugün bizim yayınımızda Yırla sazım olğan soñ halq yırları da yañğıraycaq, bu şübesiz. Ve işte olarnı bizge Arsen bey ve Asiye hanum icra etecekler. Asiye hanım aqqında keçken yayınımızda bizde söz oldı. Bir insan telefon açıp ayttı, niçün siz qapatasız, yibermeysiz Asiye hanımnı? Amma Asiye hanım özü aytar, biz qapatmayıq, doğrumı, Asiye hanım? Yoq. İşte bugün diñleycemiz Asiye hanımnı da. Ve demek, Nazlı-nazlı yırım olacaq, e? Birinci. Arsen beyniñ icrasında Nazlı-nazlı degen eski halq yırlarından Tamam oña kelişken, mana genç, boydaq ve nazlı-nazlı degen yır şimdi siziñ diqqatıñızğa. Ebet, Arsen genç olsa da, on yaşında, şimdi onıñ solnıy kontserti olğan endi büyük sanada. Ve o kontsertte o tek folklornı degil de, estrada tarafını körsetti, bu folklor bölükni körsetti ve çoq becerikli ve istidatlı insan. Şimdi özüñiz köreceksiz. Nazlı, nazlı kel yanıma. Aç ellerim Sarı boynuma. İlk aqşamda Kir qoynuma. Diñley canım. Elâ közlüm. Aman qız, yaman qız, aldatma beni. Aqızda saçın. Taramasın. Küçüçiksiñ. Yaramasın. Maña da cevap. Beralmazsıñ. Ne içün canım? Elâ közlüm. Aman qız, yaman qız, aldatma beni. Aman, aldap türlü belâlarğa oğratma beni. Aman qız, yaman qız, aldatma beni. Aman, aldap türlü belâlarğa oğratma beni. Çoq sağ ol, Arsen, çoq sağ ol, e, maşalla. Qırım ansamblde şimdi yırcılar çoq, esli adamlar, bilimli adamlar, bu Zarema hanım, Ukrainada nam qazanğan artist, İşte, bugün biz mıtlaq aldıq, gençlerimizni aldıq. Demek, mana, gençler de bar eken, mana, halq yırlarını sevgen ve, ebet, kelecegimiz, demek, belli endi. Server ağa, ya keleler asılda, çoq gençler keleler mına ansamblge istek ile. Açıqtan aytsam, oyunğa keleler, amma yırlamağa çoq gençler yoq. Biz de ortalıqta baqamız, Ebet, kelgen insanlar dey, biz yırlamağa bek sevemiz. Diñleseñ, yırlay, öz-özüne yırlay. Böyle bir oqulğan soyları az. Ve, ebet, mıtlaq şey, halq muzıkanı sevgen gençlerimiz az. Yazıqlar olsun, ebet, no. Bek ister edik, çünki Qırım ansambliniñ da qapıları er zaman açıq. O taraftan bizde studiyada da çalışa. Amma studiyada mana kene oyuncılar, qızlar, balalar keleler, amma yırcılar çoq az. Bu folklor ansambli, onıñ içün folklornı sevgenler kelmek. Yoq, sevgenden de ğayrı, misal içün, icra etken insanlar men körmeyim, şu parmaqnen saymaq mümkün. Ablâs ağa, ya sizge kelelermi gençler? Mına, nu, bilmeyim, şiir yazmağa başlağanlar, meraqlanğanlar. Men endi dört yaşnıñ ilk kitaplarını redaktorlep, bazılarına söz başı yazıp çıqardım, olarğa oğurlı yollar tilep. Mına endi daa tünevin bir danesi kelip, Ablâz ağa, menim endi ekinci kitabım azır, baqıp beresizmi, dep keldiler. Keleler. Çünki, bilesiñizmi, şair, yazıcı, o şirpotreb degil, ştuçnıy tovar. O, Alladan olsa, doğa. Meselâ, universitette oqutıp beş yıldan soñ 500 dene injener çıqarmaq mümkün. Lâkin beş dene şair çıqarmaq qıyın, mümkün degil. Onı Alladan başta bir olmaq kerek ve özünde de söz zenginligi, oquğan, bu şeyni aqiqattan sevgen ve istidatı olğanlar. Ve, ebet, qıdıramız, öyle soyları, şükürler olsun, çıqalar. Dört kitabı çıqqan olsa, bular daa studentlik devrinde dört kitap çıqardılar. Onı biz tek arz ete edik. Öyle şey yoq edi bizim zamanımızda. Ve, inşallah, yaqın vaqıtlarda beş-on dene ondayın istidatlı şairler endi halqnıñ ögüne çıqar. Men belesem, er taraftan Ablez ağa. Şimdi yaqında bir Laf oldı da yuristler arasında, sual keldi mana, yuristler şimdi kimge baqsañ yurist olıp çıqa. Olar episi yurist olacaqmı? Yoq, ebet, andan dört-beş tanesi güzel bir öz zenaatinen becergen böyle yurist olacaq. Qalğanları başqa zenaatnen oğraşacaq, amma bu obrazovaniye almaq içün işte yapalar bunı. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Biz diñleymiz, bizni eşitmeyler ğaliba. Yoq, üzülgen. E, bağımız üzüldi. Yazıq ki, mına, Server ağa, Ablâziz ağa, men bilem, siz beraber olıp, mına, biz ayttıq yayınımıznıñ başında, 350-den ziyade kontsert berdiñiz, e? Ve tek Ukrainada, Qırımda degil de, çetel memleketlerde de. Rusiyede, Özbekistanda, Türkiyede. İşte mına o yerde yaşağan insanlar, o yer halqı nasıl qabul eteler mına qırımtatar avalarını, yırlarını? Nasıl qabul, işte tatar olğanımıznı endi birden añlaşıla, yahşı qabul eteler. Soñ sanatnı mana bağışlansañ daa ziyade sevindireler ve Ebet, o kontsertler iç unutılmağan bir kontsertler, hatirimde qalacaq. Ve soñki mana biz 2007-nci yılnıñ soñuna Taşkentte oldıq Ablâz ağanen beraber, 1200 kişilik salonda. Anşlag edi. Stroiteley, dvorets stroiteley. Avia qurucılar. Avia stroiteley. Ve, ebet, bu adamlarnıñ közlerine baqsañ, tek tatarlar degil de, başqa milletler arada bar edi. Ağlap diñlep oturdılar. Ağlap ve biz Asretlik çekip. Esas bu kontsertni Vatan parçalarını daa ziyade qoştıq. Ve, ebet, onı diñlegen soñ, men mında napayım, ya men em mında oturam, ya er kes anda, er kün diñley bu muzıkanı, bu şey, Öz milletinen yaşağan işte. Ebet, asretlik duyuldı ve men belesem, o zamandan da bir-eki aileler kene areket etkenler, köçkenler Vatanımızğa. O, büyük bir şey. Çoqça kontsert vermek kerek anda. Çoqça vermek kerek. Tezce bunda halqımız köçsün dep. Anda ağır, anda böyle, anda men barmayım, mında da raatım şimdi. Öyle. Kontsertten soñ bizim qolumızğa ellige yaqın mektüp ketirip berdiler. Nasıl köçmege istegenleri, o ya da bu sebepnen kelip olamağanları, qıyınlıqlar, manialar aqqında ağlap yazğan adamlar. Deycegim, halq istey kelmege ve kele, ebet. Mına, eşitem keçende, siziñ ATRde ğaliba yañğıradı, yılda orta qararnen 2000 adam kele. Bu bir taraftan, ebet, az, lâkin ekinci taraftan bu Ağır şaraitni köz ögüne alacaq olsañ, devletler arasındaki manialarnı köz ögüne alacaq olsañ, yahşı. Anda da bir qısmet oldı büyük sanatçınen körüşmege, Şerali Curayevnen. Onnen bir aqşamda bulundıq, suhbette. O da dedi, menim qoñşularım tatarlar bar edi, o qadar sevem tatarlarnı. Soñ başladı yırlamağa tatar tilinde, qırımtatar tilinde. Biz küldük, maşşalla dedim, o çeşit türlü milletlerniñ yırlarını bile. Ebet, aqiqaten büyük sanatçı bu, Şeraf E, Cura. biz yahşı halqmız, bizni seveler er yerde. Bizde daa bir telefon bağımız bar, diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm studiya musafirleri. Aleyküm selâm. Men Ablâz ağama bir sual bermek isteyim. Bekim sualim meni azçıq bu programmadan çetke çıqar. Ablâz ağa, mına siz institutta ders bergeniñiz içün men bu sualni bermek isteyim. Siz studentlerniñ fikirlerinden iç böyle tanış oldıñızmı? Mına Meydan radiosınıñ programması olsun, televideniye programmaları olsun. Olarnıñ fikirlerini bilesizmi? Mına, ne içün degende, çoq studentlernen bile laf etem, Qanda oquysıñ? Bile fakultette. Qana, aytçı baqayım, bile. E, kerekmi maña seniñ meydanıñnıñ türküsi, odno i to je, dey. Ya da olmasa, maña televideniye kerekmi, u, bu deyler. Men aytmaq isteyim ki, studentleri celp etmek kerek bu meselelerge. Mına, sevalim çetke çıqtı degenim şu. Olarda da bediiy avaskârlıq bar, olarda da şeerler yazğan ya da başqa-başqa. Teklif etmek kerek televideniyağa, biz köreyik, bileyik, balalarımızı körip quvanayıq. Ana, şu nemeni aytmaq isteyim, olar vapşe çette qalalar. Mına çoq programma, radiosı açılğanından belli qatnaşam demeyim, televideniyada da şu. Lâkin studentler hayatı, mektep balaları hayatı, balalar bağça hayatları avlı şeyler bizde pek eksik. Oları celp etmek kerek, biz köreyik, quvanayıq, balalarımızda da öyle talantlar bar eken deyik. Bağışlarsız sualim içün. Peki, Yo, yo, yahşı, çoq sağ sağ oluñ. oluñız, Lilâ apte, bu çoq Bu Ridvan teşekkürler. beyniñ adresine. Bu Lilâ hanım bizim daimiy diñleyicimiz ve o pek candan, nasıl aytayım, yana meydan içün, Doğru, ATR doğru içün ve aytqanları. er Doğru daim öz ayttı mana, endi tekliflerini fayda, faydalandı. seslendirile. Bizden sorasañız, biz teklif etermiz. Yaş şairlerden, yazıcılardan, artistlerden kimlerni, artistlerni bilesiñiz, universitetniñ artistleri bütün dünyağa belli endi bugünde-bugün, ansamblleri. Aynı vaqıtta yaş şairleri de bar, yoq degil, olar kelip bu yerde halqnıñ ögünde çıqışta buluna bileler. E, ve işte bizim yayınlarımızda da iştirak, yaşlar kerçekten de bu sanatnı, muzıkanı sevgen soyları özleri keleler, öz yırlarını, ebet, kimerde, e, teklif eteler. Ebet de, kimerde hatalar bar, bir şey, bazılarını biz qoymaymız efirge, na bile, işte, çeşit türlü sebepler ile. Amma bunnen beraber, ebet, çoq yaşlar universitetten ya da başqa yerden kelgen Yaşlarnıñ çoq yırları bizim yayınımızda Ebet, yañğıray. ebet, o var. Cemil ağa Men de da söylemek ister edim, ya, baqıñız, şimdi keçken afta qızlar oldı, olar da universitette oquylar. Üç qız anda oquy, universitette ve yırladılar, iştirak ettiler kene Gençler yayınımızda. özleri aves etmek kerekler. Ebet, İşte birinciden. Ve olar aves eterler mıtlaqa. Server ağa aytqanı kibi, kit-kite bu şey daa da küçleşecek. Yerine kelir yavaş yavaş. Ve keliñiz, bizde daa bir yır bar, endi Asiye Saaleni diñleycemiz bugün. Seni kördükçe, bu da halq yırı, doğrumı? Ebet, Asiye Sale er kesge belli, endi o çoq meşur bir sanatçı. Onı Türkiyede çoq seveler, kimer vaqıt onıñ içün kontsertler yapalar anda, davet eteler ve ebet, Asiye bugün sevimli halq yırcısı olıp qaldı. Şimdi Biz duyamız onıñ icrasında Seni kördükçe. Sen menim efendimsiñ sen. Sultanımsıñ sen menim. Dünya aşır, neşir olsa, sen menimsiñ, men seniñ. Dünya aşır, neşir olsa, sen menimsiñ, men seniñ. Çoq sağ oluñız, Asiye hanım, çoq sağ oluñız. Kerçekten de mulâyim bir yır. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifeñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız, buyurıñız. Men bir teklifim bar edi sizge. Mına toy aqqında laf oldı. Pek doğru laflar. Bizde kimerde bir oyunğa tüşkenlerge sımarlaylar muzıka. Nasıl muzıka sımarlama bilmeyler soñ moda olıp mına şimdi kayfuyem ya samarkand ya oğa oşağanlar muzıkalar modağa kirdi. İç bolmadı mına bu obşiy tanec aytqan oyunlarda muzıkantlar tatar şeñ şeñ muzıkalarnı qoysa ediler cemaat yavaş yavaş ögrenip biler edi olarnı. O da zamanaviy moda olıp çıqar edi ortağa. Bizim dülber dülber muzıkalarımız bar. Kimerde bir adını bilmeymiz. Kimerde bir yaşlar umumiy bilmeyler o muzıkalarnı, zamanaviy mına bunday, nu, tez oyunlarnı. O teklifim bar edi sizge. Sağ oluñız teklifiñiz içün. Amma men bellesem, çoqsu allarda çalğıcılar bile çalsa bir halq yırlarını, ep bir insanlar, oynağan insanlar kelip mıtlaqa Kayfuyım, Samarkand, Taşkent kibi yırlarnı sımarlaylar ve atta toynı alıp barğan insanlar er daim toynıñ başında aytalar, bugün tek halq avaları yañğırasın. İşte bu eki daqqağa, ondan soñ er şey kene de unutıla. Toy saibi de başta öyle ayta, soñ ayta, yoq, keliñiz, canlarını ağırtmayıq, olar musafir keldi. Ve yavaş-yavaş er şey kene de keçe. Men belesem, insanlar özleri ne vaqıt, nasıl aytayım, añlasalar, bunı Şimdi yavaş özleri yavaş istemek kerek. Kelir yerine men ne demek isteyim, şimdi eskiden böyle doğrudan aytsaq, alsaq, bizim folklorımız asıl köyden kelmek kerek. Şimdi köyge barsañız, anda folklor degil de, anda bir şey yoq. Folklor şimdi şeerden. Şimdi yoq, bu doğru yaşayış sistemada, mana qayda barsañız, mana Tataristanda olsañız, olar köyden köylerge yüreler, cıyalar bu folklornı qart adamlardan. Bize bu sistema deñişti, çünki mana sürgünlik oldı, şimdi adamlar bilmeyler nasıl yerleşmege, nasıl özüni qurtarmağa. Onıñ içün bizde bütün sistemamız yañğış çalışa, öylemi, Cemil? Şimdi şeerde, işte, bilgen insanlar çalışa biraz o taraftan, folklornı qurtarmaq içün. Amma onı almaq içün zor. Birisi anda yaşay, onı bilmez, qart dede bir yerde yaşay, onıñ haberi yoq. Soñuna onı qurtarmaq içün ekspeditsiyalar kerek, professional ekspeditsiyalar. Onı cayacaqlar, yazacaqlar. Bu yerge bir şey qoşmaq isteyim. Demin aytqan qadınnıñ aq olğanını köstermek içün, çoq şey çalğıcılarğa ve toynı alıp barıcığa bağlı. Biz Qapsıhor köyünde, aqlıñda olsa, bir toy alıp bardıq. Özü de içkisiz toy edi. İçkisiz edi, içkisiz. Aqşam saat sekizde başladı, gece saat birge barğanda yekünleyikmi dese, yoq, biz endi qızıştıq, deyler. Saat ekigece, sekizde başlağan toy ekigece devam etti. Ve men başında rica ettim, Toy sabısı Mambet ağanıñ ricası şu ki, bir yerde başqa millet yoq cemaat, episi qırımtatarlar. Onıñ içün eger siz qonaqbaynı hürmet etseñiz, Özüñizni ürmet etseñiz, halqımıznı ürmet etseñiz, bugünki toyda tek qırımtatar yırları ve avaları yañğıraycaq. Çalğıcılar ise siziñ bütün ricalarıñıznı yerine ketirmege azırlar. Em aqiqaten de, sekizde başlap ekiden soñ bitken toyda bir dane başqa milletniñ ne yırı, ne avası yañğıramadı. Men soñunda episine teşekkür bildirip dedim, bu toynı Ginnes kitabına kirsetmek mümkün dedim. Yani çoq ciyetten Çalğıcılarğa, çalğıcılar ne derecede professional, bizim bütün halq yırlarımıznı olsun, zemane yırlarımıznı olsun, bilemi, ana şuña bağlı. Olar bilmegen soñ, ana aylandıra bereler anavnı, obşiy tanets deyler, qoyalar muzıkanı, özleri oturalar. Çünki çoq halq yırlarını ve avalarını bilmeyler, onıñ içün şay yapalar dep sayam men. Eger aqiqattan professional çalğıcılar olsa, olar halqnı, bizde obş tanetske de qırımtatar avaları bar, solnıy oyunlarğa da qırımtatar avaları bar, episine oyunlarımız yeterli. Yoq, bu şübesiz. İşte bu pıtraqlı bir mesele, men bellesem, Ayrı bir mesele, onı mahsus bir yayın yapmaq kerek. Yazıq ki, bizim vaqtımız yavaş-yavaş soñuna yetip kele. Ve halq yırları degende, elbette, Ablâys ağa ayttı, Qapıshorda oldı toy, anda halq başqa, Sudaq tarafı. Bizde şimdi ise çöl yırlarından olacaq çıñlar, doğrumı? Bu çöl tarafı yırlardan. Demek, diñleycemiz çıñlardan, e, çıñlarnı, bizni çıñlaşacaqlar Asiye hanım ve Arsen bey. Şimdi, ebet, Çin büyük yer ala edi eskiden. Asıl Çindan er şey, er kes tartışa edi. On üç çeşit çıñ bar qırımtatarında. On üç çeşit, onı Abilez ağa añlatsın onı. Ve olar er anaosına köre, munasebetine köre yırlanğan qarşılıqlı çıñlar bar, şaqa çıñlar bar, mısqıl çıñlar bar ve ilâhre. Çoq vaqıt almaq istemeyim. Diyeceğim, olar pek meraqlı. Şimdi Krım ansamblde eki büyük böyle milliy programmalar bar edi. Bu Navrez bayram ve soñki programma Toyğa davet etemiz. Anda mıtlaqqa çınlar kirdi ve biz biz ne yapamız? Biz asıl da bugünki zamanına uyduramız beyitlerni. Çünki daa meraqlı olsun. Eski zamanlı ve başqa. Amma olar da keçe. Eski zamanda uydurğan beyitler de keçe. Amma bugünki zamana, mana, misal içün, şimdi de beyitler diñleyceksiz, özüñiz añlarsız, bugünki peredaçağa qoşqan beyitler. Çin degeni nedir o, keliştirsin, ah, ah, Çindan çekmen tikermen, eriştirsin, ah, ah, Çindan çekmen tikermen, eriştirsin, ah, ah. Çin degeni ne şeker, bir-eki taqmaq, Çindan çekmen bolurmı, aqılsız aqmaq? Çindan çekmen bolurmı, aqılsız aqmaq? Çınlağanda aqlıñnı cıyıp çınla, ah, ah, Sözleriniñ manasın bilip çınla, ah, ah, Sözleriniñ manasın bilip çınla, ah, ah. Çıñlamağa kelgen men çıñlaycaqman, ah, ah, Ya cılatıp, ya cılap qaytacaqman, ah, ah, Ya cılatıp, ya cılap qaytacaqman, ah, ah. Pek güzelsiñ nazlı qız, yüzüñ qaymaq, ah, ah, Balı şeker dudağıñ, altın oymaq, ah, ah, Balı şeker dudağıñ, altın oymaq, ah, ah. Ne oşlısıñ sen olâñ, nedir sözüñ, ah, ah, Ne boldı ya, ne belâ, solğan yüzüñ, ah, ah, Ne boldı ya, ne belâ, solğan yüzüñ, ah, ah. Ötekede cüresiñ, qaramaysıñ, ah, ah, Alıñ ne dep iç menden soramaysıñ, ah, ah, Alıñ ne dep iç menden soramaysıñ, ah, ah. Ya sen özüñ ne içün söz aytmaysıñ, ah, ah, Meni körseñ artıña ne qaytmaysıñ, ah, ah, Meni körseñ artıña ne qaytmaysıñ, ah, ah. Aterge biz keldik çıñlaşmağa, ah, ah, Sevip sayıp yaşayıq biz Qırımda, ah, ah, Sevip sayıp yaşayıq biz Qırımda, ah, ah. Çoq sağ oluñız, kerçek. ATR-ğa da çıñlar. ATR aqqında da. Bugün mında keldik çıñlaşmağa, onıñ içün. Pek meraqlı. Belki halq çıña çevirilir bir zaman. Çoq sağ oluñız. Biz de halqmız, toqta çevirdik. Endi çevirildi. Çoq sağ oluñız. Yazıq ki, vaqtımız soñuna yetip kele ve bizde öyle bir añane bar, bizim qaramanlarımız mıtlaq öz resimlerini qaldıralar ve mına bile bir albomnı biz endi yavaş-yavaş toldurmağa da az qaldı endi. Ve Ablâziz ağa, mümkün olsa, mına Ablâziz ağanıñ resimi biz köstereyik. Mına böyle acayip resim. Şeñ Ablâziz ağa. Çoq sağ oluñız ve Server ağa, siziñ resimiñiz. Server ağa tüşüne, nasıl yır yazayım dep. Çoq sağ oluñız, Server ağa. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Men bellesem, iştirak etken insanlarnen de, elbette, tanış eteyik. Bugün İnce saz taqımı desem, yañğışmam, çünki, ebet, orkestramız büyük. Ve, ebet, başından sağ oluñız davet etkeniñiz içün, Cemil bey. Ebet, Cemil çoq çalışa onıñ üstünde, qurtarmaq içün milliy sanatımıznı. Sağ olsun. Alla sağlıq bersin, daa çoq-çoq yıllar çalışmağa qısmet etsin. Şimdi bizim belli endi kemancemiz, bu bizim köz ögümizde ösken oğlan, mana Uçan Su dedik, Uçan Suda başladı öz, tap o vaqtından belli oldı, bu oğlan yahşı bir ustaz olacaq. Bugün mana epimizge belli Elmar Ziyadinov, keman ustası, Qırım ansambliniñ solisti kemanda. Mana bu Murat bey sazda çalğan. Bu da bizim universitetni bitirip, bu saz bölükni, bizge keldi çalışmağa. Üsein Şabutov, endi bu adam er taraftan becerekli, bu estrada yolunda da çalışa, bu ud bek seve işte muzıkanı ve yırlay. Özü er kes, er kesge belli bu insan. Bu endi siziñ meydanıñızdan çıqmağan oğlan, bu er vaqıt sizde televizorde, Amza ağanıñ oğlu Refat ustamız, sağ olsun. Refatnen beraber oqudıq biz konservatoriyada. Öyle dostmız. Refat ağa trubada oqudı ğaliba, e? O bir qaç alette çalay. Ve onı er kes aytacaq, Yusuf Suleyman, bizim patronımız, ne deyim, bizim başqanımız. İşte, yırcılarımız belli oldı, Arsen bey, Asiye Sale. Ve taqımımız büyük, 35 kişi olaraq, işte, sanağa çıqalar. Bugün mana küçük bir oda çıqtıñız, onıñ içün küçük sostavnen, küçük taqdimnen keldik. Çoq sağ oluñız, bek begendik. Siz de begenseñiz biz. Men bellesem, seyircilerimiz de pek begengendir. Sizge büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteyim. Server ağa, sizge, Ablâziz ağa, sizge. Çoq sağ oluñız. İşte, men ister edim, mına böyle şekilde yayınlar çoqça olsun bizde, çoqça mına böyle meraqlı musafirler olsun ve siziñ icadıñız daima, er daim qaynasın ve daa çoq-çoq yahşı yırlar, şiirler olsun, bizim, bizim halqımız arasında peyda olsun ve soñ olar halq yırlarına, halq şiirlerine çevirilirler. Çoq sağ oluñız, qıymetli seyirciler, sizge biznen olğanıñız içün ve bir aftadan soñ bizim yayınımız kene de efirde olacaq. Cemil ağa, biz ayta bilemiz kim olacaq bizim musafirimiz? Evet, İnşallah, Edip Bağçasaraylı olacaq. Edip Bağçasaraylı, demek, olacaq bir aftadan soñ. Qıymetli dostlar, şimdi ise biz sizlernen sağlıqlaşamız, sağlıqnen qalıñız ve kelecek efirlerimizde körüşkence.